karibu sana Jacob, karibu sana Beni Nyaila. Kwa pale Beni Nyaila karibu. Wapi makofi ya Beni Nyaila Jacob Barahuma? Wapi makofi ya Tommy Sifa nani ya Mungu? Karibu sana, karibu sana. Aya, karibu sana ni ujumbe. Wani kidogo Daudi kama pogoro. Wani kidogo pogoro. Ingendo yule makane amonyo wale mama. Ndio bina ndio makane tete. Ano ke kama gamurongo kamwango. Ano ke somba. Ino ke magine kane tete. Magine nini? Magine ma ni kijo. Ele jo ma de goriede. Jode goriede. Kane ya magine ya. Mere faka kanyal bande ngata wachi. Magine ya. Wacha kape. Ele jo ma ati somba school somba. Wodi ngene yao nyumba. Ano ke kama gambo kamwango.
Sumba school, Beveriedo. Magi mana kane ate. Wacha kane kikedo. Kane ma sumba Beveriedo. Bas wait bila kari. Ojulo. Wado kodi na penye ya. Ero. Samedi ka wetingo ngamaradu walibio hoi. Kapo niluot oluogi kikidegi radual. Kinye mabe nini yalo. Edi tijo masumba okoni mate bara kari yembe anika. Edi tijo masumba karibu sana. Welcome to the party. Kabila koni kinye ti marina be. Kapo ko wuok. Ngado tonga para. Gebe kati ya chela. Kicha uko areo. Bare tijo chumwae. Kicha soja areo. Kaudu wangu karibu sana. Haya, Ojulo. Baba. Samedi Kamaro sana kulungi niya. Kama gidi yadi. Mbele. Nitie ngamoka usimu na maru Kenya Power. Hapana manongana tumamara. Igeni Kenya Power ni serikali makikao gire. Tina luwi traki. Igeni traki magari na pielo. Tuma kiecho. Nakole mangi traki. Unaona ni ngamoka usimu na tokelu. Simno ne on ko inalo kedo stage kama no ne buine mano si kwayo ngama diponi no kwanyo okinyal kwalo nyinyi somoro bi yadere gi simbno to kikwalo kadir je chwe wasai tekno ngamode ka tekno tafadhali urudisha kwa stage ujulo samadi mbele wasalando mano ogina kidi wuot wetingo ngamara dwal ibiro goyu Kamaro gimanyo waneno Kamaro gimanyo timore me oro kade Kweli kang'acha dwa moko Kamaro mera koiko kwame wuoyo. Walo moko. Ne wan gi suroda kaluku ni mara koko ng'ade dwa moko ko wan ng'ade kolis makora. To wuoyo ogina ogina no. Mondo wabim ne jogi wachni. Bedane maro tana bedi koro gimanor. Koro anor to in maro. Biro ka gija jaoda nika mama obedo. Jaduong' na nitie. Maro nitie. Yube nitie. Kwele maro dauna, igene maro kada uni joginge wange tere. Ani kuru ane maro meni nyako meni chando. Ya kwele mado wano mera, uwe loi, ibiro jawa, ni ogina wawa uo. Ako mera, idi mego wa. Ita mego kaso. Ogina wawa uo. Kwele mado dauna. Unesebo. Oche. Adwani samo wuyo kodi tingiya wanga tir. Asewinjo ni yini gi tabia ni moro kendo idhi tich nyaka gisede. Kapo ni mane kakidwa dak gi nyathi manyako ni duoge dala ka ok inyal bedo ni go nyathi manyako ni pile. Amade weche me eti wachogi. Amade ng'onyi. Made ng'onyi. Made ng'onyi suwechegi. Igiri tabrete made ino. Igiri made wacho ng'onyi si. Tokoni ya wacho buchiel. Kore kweme made ng'onyi. Made ng'onyi. Made ng'onyi si. Oda una okendo. Kes mbele. Nitie nyako moro masani bende winjore ni ketho odi. Nyako matero mandasni. Ingini mano nyako no en wat dalaka. Mane nyari oero dondruok. Nyako mi wacho eto ninja manda. Manda. Jamandasno. Ata kiae. Pepra jamadeido. To buwana majesi kuma, nyako majesi kuma. Mangade sikuma na gauni. To bi yedi yebe ni wat dalaka. Majesi kuma. Bade kuma. Isikuma wikino. Anawi doni. Sianga nego. Sianga nego. Afadhali. Wetingo ngamara dwal kapone de Kamaro. Ibiro goyi tafadhali. Kapone de Kamaro kawuok. Sana kamidi wiyali. Wetingo na dwal. Ojulo. Ogine nitie wach moro. Wachore ni paplaji chieng' ni radi gi momo. Paplaji?
Ogina pokoti morena. Nyulo. Usibe. Pokoti moreni. Pokoti morena. Sawa sawa. Ndi mawacha ne. Sawa. Ani bili na winyo wenye ichito moko. Ogina na winyo ni ha. Ni kai ni girlfriend mamomo. Ni momo. Kapo ni diti moko de tipe maricho. To ni momo. Kati biti ne kati inye. To yuwake ni dadi. Achia. Ikia kati biti ne kati inye. No, ana huo asone de otomara mopogi pula yuri. Aneno, anaoge, anaoge. Ukinizuka enda kikwa. Anende otomopogi pula yuri, atomeko fote morena dengane. 1 2 1 2. Anende otoma opogi, 1 2. Anende otomopogi pula yuri. Koro ngacha nindo kocha, ne Nairobi. Yere mako mane yero mare odie mane yedie iluongo ni kianda referendum nomination en gimoro kama referendum referendum iluongo ni delegates delegates koro room namedre kuje koro ng'ado room gi pula yudi koro ng'acha ne wan go e meeting sama ne ji ne dhie girene ipuriri man delegates okay to mama mane gin go ni ne momo koro ing'e ni dhoto ng'ad gi pula yudi koro ba winjo ka gitimo tana nono Ana nigi pilo, simba, to gi bagna. Jirani, simba, pilo, gi bagna. To koro, ayudo ni pula yudi yo, manyalo tucho gi musmal. Kora tucho musmal kata chiew, kora tumbuk. Ineno jirani. Taki lo wita, wangaba ndiyo. Taneno ka momo otimo, to inyo momo. Momo kao, kare momo ki inyo, to kao liwete matwone, to so ischendani. Where are you walking here? Yes. One KMC, Pengle de Luna Bawana Pengo. Pengo. Kuja hapa kidogo usalamia walimwengu. Apengo kuja hapa usalamia walimwengu. Collins Makora. Jeluna Bawana. Makora ya unengane. Apengo kuja usalamia watu hapa. Pengle kuse mosogi. Tuwapa yangu mana program to tumdemele. Wanigeni wachine kapuoyo. Tumkalie. Maneno kama sumbula. Ziki kama dogo. Yogi wawa chede jogi nikej mage jomo mi wanti. Mage jo era wa. Mage jo era. Yogi walu in fact. Man gi team mar malaika ki presida. Waluoro fans kabisa. Correct. Koro mienya ko pak jogi ne ni acha ugi duluo. Une wan to wane un koku to wan be wan gi Kiswahili. Ogini dwa poya enya. Kiswahili to wan Kiswahili wapa ko fans. Ni wacha na wote na Kiswahili. Une wan to wane un koku to wan be wan Kiswahili. Sisi ni nyinyi. Nyinyi kama sisi ni ndo anuadikia. Okay, Kiswahili. Kwa Kiswahili. Nyinyi ndio sisi sio nyinyi sisi ndisi. Kwa Kiswahili. Okay, na kwani kokeo. Yewut kokeo ni kama. Ni magejo Kiswahili kokeo ni jafu mara kongaina. Dire jojo la moge gene. Magi yewut kokeo kata ti wakili to wani kana ge uwe matako magi yewete ga kode. Apengo kokeo chie. Magi yewete ga kode uwe mina mara kole ni mara chele. Ire Collins. Magi kwa tema le magala. Bato kesina. Apengo kuja Collins. Watu. Apengo kuja salamia walimwengu. Apengo tafadhali. Salamia timu. Salamia kwa timu ndio kabisa. Apengo please. Wendi wa moya kwenye mpogore wangijo mabei county ka county ariyo kende mamil Migori county Yokisi podi tuko na wakisi ndani ya nyumba Miti Varatari, kama umesimama karibu na madam ambayo unafikiria unapenda, gusa matako ya left mwambie nakupenda. Gusa matako ya left mwambie nakupenda. Madam wewe pia ukiguswa kusika. Madam pia wewe ukigusikwa kusika. Pengle wale tunajaliwa. Mimi sitaki kuongea maneno mingi. Na marafiki yangu yote wamekuja. Kuna Tommy Sifa, kuna Prince Indah, kuna Ogina Koko, kuna Nyulo, kuna wasanii wengi.
Mimi sitaki kuongea mingi. Mwaka tunavuka tukiwa hapa Migori. Dong mitibara tani. Mitibara ngo. Ukado wacho mang'eny wan Nyanza. Nyakanesa kajalo ruwa Nairobi, okwadhi Nairobi. Wawe Nairobi. Nairobi tumewacha. Tumewacha Nairobi. Omera wawacho tumewacha. Wawacho tumewacha. So, tarehe 31 Pengine Wuno Tiatejaluo number 1. Tunamaliza mwaka hapa ndani ya climax. Wapi makofi ya watu ya Migori County? Indah wanamaliza mwaka 31st tarehe 31 wakati Pengine yako hapa ndani ya climax. Hii nyumba ndogo tunajasanga watu ya comedy na rumba. Tarehe 31st Indah anamaliza mwaka wapi? Sisi tutakuwa huko inaitwa Korowe Calvary Resort. Itakuwa Korowe hiyo bado unafanana kama unaenda Kisumu na uendi. Ichalonga mate toketi. Wapi makofi ya watu ya Indah? Tapatia kwa Korowe wakati kama unaenda Korowe Resort. Wakati Pengine tunamaliza 31st tunamaliza ndani ya Rungu climax comedy na rumba. Indah anamaliza Korowe. Mbona wapo hilinyo? Jogo Kiawa. Sakati lo Nairobi kabisa. Sakati lo Nairobi kabisa. Wandalaka bwadake bwana. Kwani sakati lo wakango. Atome sifa. Dalaka bwadake. Sama Indah tieke 31st Korowe. Pengine minu tieke climax ka. Mwaka tunamaliza pa. Aonge weche magenyi. Wapi makofi ya Paul Kagame? Wapi makofi ya Paul Kagame? Siemna ukame piele. Piele do kaunta. Haya, wani Pengine jolo number 1. Wekiwe Pengine. Ana bodo na julo. Wapija kwa programa na tumane mbele. Ana wacho do Kikuyu. Uini wacho do Kisu. Waidolu. Waidolu Kikuyu. Yes. Kama unasikia Kikuyu tega masikio yako. Mimi naongea lugha ya Kikuyu. Ujulo anaongea Kijaluo. Lugha ya Kijaluo. Twende kasi Nyulo, twende kasi. Kesho tarik 30 Prince Indah Janabi gocho kamilungu ni Nyakweri Primary School. Wakore nawega na kweri doha kare Odiane Island. Wega do kwani waru. Bang wuok Mfangano Island tarik 31 Prince Indah Janabi gocho Korowe Calvary Resort. Aterere Gogore diaga haka no hare diawa oho na kore ni Korowe Calvary Resort waka diane guogino. Tarik achiel kidogo bana wacho ni uongo. Wewe unajua Kikuyu. Anasema ni uongo. Aya twende. Tarik achiel Januari Prince Indah Janabi gocho mwisho Siaya Kababa. Jeri kwa ha ne akore ni jeri. Owe gade kwa adoha Siaya Kababa mwisho no ware da kare no kwando areri. Otinyo ni egoka, otinyo ni egoki, kwa agono otinyo ne gwako. Tarik adek Januari Prince Indah Janabi gocho kamilungu ni Chulaimo Secondary Grounds. Neure ulangadiwa kare norangadiwa juware di yuhadwa okanere kwa hadwa ewegadoha Kisumunwa odaha mwisimiwa wogo daka omkamengu wagwa ewegane wako ne wako wega gugino guwa gugane guogi gune guo waje kukaribisha jana balabu tarehe 9 aliko chieko Januari Prince Indah gocho dala na majamani ndio manya logo mobiro Johnson kilo de jamani Johnson madi Italy ichalo ngamadi bayan tiwenda na mada nyogu nechi ichalo kimidi bayan Tokidije bayan tino legi na mada nyogu nechi kapo kichopo Atletico primary odage lasuno mani ya uosikile ne butika albatino. Haya tafadhali wacha tukaribisha Janabi tena endelee na muziki. Ayalali list director pamoja na pato Unisoma. Alafu pia na komboja kanisa mwana wa kanisa. Welcome to the party. Alafu pia muda lego. Karibu sana. Sopa ile muda tieno. Dano ni kama chalo Unisoma. Muda chimu nyomono. Alafu pia cameraman Mera. Silence. Samora. The next one, engineer Maruwaka.